kasi hindi sa kaginawa. Helmet yan tani ano no. Dito nay. Kain helmet. Mo helmet ga. Kain helmet to. Sir. Sir, kain helmet sir. Helmet para maginawa. Para kaginawa lang sa sir. Sir. Ilan sa paganan? Bata-bata lang. Oh, relax lang. Hindi lang mag-iyo sir. Okay na na. Relax lang. Sa video eh. Tatang na ako. Tatang na video mo.